Hello guys, jotono lamsoka, aro waisa tini ani YouTube channel o nongno jotono ang tini nongno Masli Bazar o thangwi phunuknai, nok nai tongdi Masli Bazar thangmani. Je nungnai rok to nungjak Masli Bazar rok, je nungya rok to tongkho kwbangma borok. Hingkai nok loge rwi tongdi ano video paiyaswk jora nongno je mansa ang tini video phunugono Masli Bazar ni video rok tama tama tong tama tama kwrwi jotono hambai loge rwi tongdi akhai. Ang tabuk phai sopaikha Masli Bazar o, nai tongdi video paiyaswk jora. Himo tang tak ri dogan tei khe habai thanai nongno phunukna bagwi nok nai tongdi loge rogwi video paiyaswk jora. Tama tama tong naidi ri rok kwbangma ri tongo, omo wngkha Masli Bazar ni ri market nok nugwi mankha na. Imo wngkha ang tak cosmetic dogano phai sopaikha, nok naidi kwbangma manwi tongo, tama tama lana muchuk lamano naidi. Oh my God! Wow! Beautiful! Ahai bedok dol salai ta lana phai tini. Acha, acha, thik ase. Juta dogan. Borok onek jomai kha bazar o, tini bazar din, Mongolbar, Masli Bazar. Kuchi nang kuchi kisa. 2400 টাকা কেজি আনছি। Ganja dogan. Beman dogan. 10 টাকা নিবে আর কি? তাহলে 20 টাকা নিলে? Oi, mani chara lai phai oi. আচ্ছা দিদি, একটু হাই করো। একটু হাই করো।